Gente, bienvenidos al primer video de este canal que se llama Boca, mi única pasión 12. Hoy vamos a debatir de Boca Juniors, vamos a hacer el tier list de la temporada 2021 del conjunto Ceneice. Vamos a hacer todo, pero todo. Y vamos a decidir quién se queda, quién se va y todo. Así que bueno, vamos con el video. Bueno, ya estamos acá en el tier list que dice, se queda siempre, importante, si llega algo se va, cesión o venta. Cesión sería como algo de eso, como que préstamo, algo de eso. Vamos a empezar. Wanchope Ramón Ávila. Importante diría para los goles, eso es lo único. Porque Wanchope dice que es algo como el tipo ese de jugadores que te hace los goles en momentos importantes. Bueno, está medio desactualizado porque ahí estoy viendo que está Hurtado, Reynoso, Retegui, Pérez. Eso lo vamos a saltear. Muy bien, vamos con Almendra. A mí Almendra no me gusta mucho, así que yo diría cesión. Andrada, no voy a debatir mucho de Almendra porque, viste. Muy bien, Esteban Andrada. A mí me está gustando más Rossi actualmente. Pero Andrada no me parece muy importante. Ávila se va cedido, así que vamos a cesión. Walter Bow. Qué polémica que se viene el día de hoy. Walter Bow no me parece un gran jugador, pero si llega algo se va, voy a poner. Buffarini, a mí me parece que Boca tiene que traer otros, así que venta. Buffarini venta. Jorman Campuzano, a mí me gusta mucho. Lo pongo como importante solo porque eso que pone huevos y... Sí, juega muy bien Campuzano, la verdad. Así que no me gustaría que se vaya. Nico Capaldo se queda siempre, me está pareciendo... Mira, creo que el mejor de Boca. Bueno, estos dos que son Chico y no sé quién es, lo vamos a sacar. Frank Fabra, venta ya mismo. No hay mucho que debatir. Jan Hurtado se fue, así que no podemos debatir demasiado. Este ya también se fue. Carlos Izquierdos. Miren, a mí me gusta mucho, pero si está jugando Rojo ahora, va a jugar Rojo, yo creo que Izquierdos no puede irse. Así que Izquierdos a mí yo diría que se queda siempre. Leonardo Jara entra ya mismo. Y no me gustan los laterales de Boca. Licha López, importante voy a poner. Lo estoy haciendo ahí más acelerado. Porque si como que hago mucho y no hay mucho que debatir. Si estaríamos en directo, bueno, por ahí sí. Maroni, bueno, a mí no me gusta mucho Maroni, pero sí es bueno. Es bueno, así que Maroni, yo te digo, te lo pongo, si llega algo se va, porque... Emanuel más no voy a hacer mucho venta. De laterales Boca se queda sin. O bandito. No, a mí me gusta mucho, así que importante voy a poner. Kichan Pavón, a mí me gusta mucho, así que se queda siempre. Pérez no está más. Este no está más, Reynoso no está más. Rofo me gusta, pero voy con cesión. Para que sea más titular y como que la rompa en un equipo y vuelva y yo sea titular. Eso es lo que yo pienso. Rossi, no se le ve la mitad de la cara, pero bueno, Rossi. Rossi para mí tiene que ser uno de los más importantes, así que Rossi te lo doy como importante, la verdad. El Toto Salvio, a mí me encanta, pero como está teniendo este momento, no. Entonces, yo te digo, Toto Salvio lo voy a poner como si llega algo se va. Villa, importantísimo en el equipo. Siempre Weigand, el mejor lateral de Boca en la era de Russo, creo. Bueno, en la era de Russo no jugó mucho porque se fue a Gimnasia y ahora va a volver en junio, por ahí. Así que te digo, Weigand a mí me gusta mucho, así que importante para el equipo es Weigand, Zambrano, la puta. De todos los centrales que tiene Boca ahora, venta para mí, sí o sí.
sí o sí tiene que ir a venta. No me gusta, Zambrano estaba teniendo un buen rendimiento en un momento, pero no. Mauro Zárate. Mauro te desborda con todo cuando lo dejas libre. Así que Mauro Zárate para mí importante. Carlos Tevez, ¿dónde mierda está en este coso? Pero si estaría Tevez lo pongo acá, lo coloco justo ahí. Muy bien, vamos a agregar a Tevez con la edición, porque si no... ¿Viste? Muy bien. Vamos a dejar este video por acá. No se acuerden de seguir en nuestras redes sociales que son Boquita Pasión 51 es el TikTok, que después lo vamos a cambiar a Boca Mónica Pasión como Twitch, YouTube, y también va a ser el Instagram. Les dejo todo acá en la outro. Les voy a dejar todas mis redes sociales para que nos vayan a seguir ahí, que estamos a punto en TikTok de llegar a los 3500. Bueno, 3400 en realidad. Bueno, nos vemos en un nuevo video y chao, gracias por verlo.